Mayapayapak po kay kayungan. King Aldo iti pagmasusyanan ng Santa Iglesia, ing kapigaganakan kang San Juan Pablo II, Papa, kambeda po din kaya katampan sariling kapagnasan, pakiyabetala po din mga tuking intentions. Ing kapasanamatan na po di Mayor Rodencio Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Safe Travel, Mary Jane del Rosario. Special intention, Marie Malonzo, Leeds Anita David and family, Villamor and Rosalina Tonantino and family, Mayor Teddy Tuma, Engineer Jesus Monsalan, Ning Torres, Chema Lumba, Federico Mandap, Emerito Barrera, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali. Para king malalagwang kapaldanan dari Felipe at Corazon Pajardo, Elviro Quillo, Mike Decliner Bayani, Pat Ahos, Rolly David, Rosario Di Morobot, Jeronimo Lazaro Jr., Monica Aguas, Alaysa Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Mark Antonio, Charito Obsequio, Espirition Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para kingananangkang kapainawan ng kalanwa dari Domingo Senior, Alpedo Senior, Domingo Junior, Lisel, Natividad, Crescencia, Mignon, Shirley, Rupino Junior, Magna, Monsignor Felicito, Father Jason, at Ding Maldang Kaladwaking Purgatorio. Iti puntam kidagyunig pam poning anak ang poning banade espiritu, inginuman tabeya ke kayo, maya pa abak po ke kongan. Kapatad, siyanta rin kaya katang kasadanan, batang mga intulid magmasusi, kareting banada misteryo. Ikang pamuntok batu ning badayan at edakad mong makayagom keka, Ginoo pakadudo. Ikang dinatang, bani panaran me karing sablang tao, ing maya pabalita ning kapayapan, Kristo pakadudo. Ikang magsilbi at munyedigaya karing tawong dasnan mong manaya keka, Ginoo pakadudo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaduduan na katamo, at king pangapatawad da rin kasadanan tamo, idadana katasana king biye alanganga. Manalangin tamo. O Diyos ning meto sikluban, sambanda ka bilang Ginoo, o Diyos sa parating malapit kaya kami, bit mong sayaking mamawusig pa kaya ka, ibat kaniting lilipas ayatu, babalikdan miya ing kaya kang kasunduan,
Papanatilian mo kaming metong kingkekang kapayapan at panatag kingkekang dugod. Itiyadwan mi king kapamilataning ginoming Yeso Kristo ang anak mo, ama biet magari kambemwat ning banade Espiritu, metong mo king panga Dios, manggaman king ngalanganga. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo karing tao, Epeso. Eyo kakalingwan king kaniting panawon amilabas, makalawe kayo kang Kristo. E kayo kabilang king balen Israel, at era kayo sakop ding kasunduan, anong nula makalalam ding pangako na Diyos. Mibiyabiya kayo kanita king yato, ang tingalang kapanayan at alang Diyos. Dapot ngeni, uli na ning pangayagom yu kang Kristong Jesus, ikayong makarayo kanitang milabas a panahon, milapit kayo king Diyos, uli na ning kamatayan ng Kristo. Kristo mismo pikakasundo na katamo, ikaming Hudyo at ikayong pagano, pisan metong nakatamo. King kapamilataning kayang katawan. Lekona ang pamipagkamwa, abala mo pader, amamilatan kaya katamo. Lekona ang upaya ng batas daring Hudyo, kambe daring dakal ng kautusan at tuntunan, ban pisan meto nga nalangan, king meto nga bayong bansang makayagom kaya, ringadwang lahi, ban miral, ing kapayapan. King kapamilataning kayang kamatayan king krus, lekona ing pamipagkamwara, dingaduang lahi, at binanik larang pareho king Diyos, at gewa na lang metong mong katawan. Inya din natangya Kristo, at penaral na karing sablang tao, ing maya pabalita ning kapayapan. Kaya kayong pagano, amarayo king Diyos, at karingudyo ang malapit kaya. Uli ng Kristo, pareho tamong may kalapit kingig pa, king kapamilataning Espiritu. King uli na niti, nakayudayuan at taong ibat karing aliwang balen. Nune, kabalenda kayo ring pinili na ning Diyos. At kabilang kayo, king pamilyana. Mitalakad kayo namang baborang pundasyon ding apostol at ding propeta. Ing batong pamuntok, yapi ni Kristo, Jesus mismo. At king kapamilatana, miyugne-ugneya ing balang dake na ng edipisyo at meging templo yang banal. Uli na mo rin ning kayong pangayagom kaya, ikayuman kambera ding aliwa, maging metong kayong tuknangan na ning Diyos, king kapamilatana ning Espiritu. Ing amano ning Ginoo. Ing Ginoo magsalita ya dikil king kapayapan, king kayang balayan. Ing sasabihan ng Ginong Diyos kanakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan kaya katamu, akeyang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas karetang makitakot kaya, at kanita, king kaya katamong labwad, manatili, ing kayang lingap. Misaganay nga lang kupas at lugod at katapatan. Mikawol naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol manibat labuad, at ing katuliran macho, ibat banuang matas. Wa, ipagkalob na ning Ginoo sablang kasaplalan, at kingasikan tamo, dakaling kaya katamong pupulan. Manimunaya kaya ing katuliran, at isadyane ing kayang dalanan.
Digamano mo, o Ginoo, espiritula at biye. At ilo kaya karingamanong babye-bye, alanangga. Ginuman tabeya kaya kayo, pamipasyag king maya pabarita, agpangkang Marcos. Jesus nga nakarengkeyang alagad, parati ko sanang makasadya king nanumang Mariari, makapiblas at makasindi sulu. Makiapos kayo kareng ipus amanaya king pamagbalik ning karelang Panginwan, ibat king kasadan, ban king panyatang na mausya, at agad-agad abuklatanan niyang pasbul. Nuan na ring ipus adasnan ng makagising, at manaya king karelang Panginwan. Sabyan ko kaya kayo, magsadyayang pamangan ing Panginwan, padukdukano king lamesa at silbianada. Nuanda nung dasnanong magbante, agyang datang ya king kapitangan ning bengi o king ganingaldo. Ing mayap ng barita ning kaya katang kaligtasan. Mayap abak po kaya kayongan. Ing kaya katamong ebanghelyo, dindamtamo nung makananong ingkinutamong Yesu Kristo, agkataan nakatamong mika kapagsadyan. Badyo po siguro po kanyan, karening mapilan adaratang ng mapilang Domingo, renge ganaganang ebanghelyo kanyan, halos patungkol nongan kanyan, king tawding panawon. Uling Santa Iglesia, lalapit na yung bagya-bagya, king pamanyaran, king kayang liturgical kalendaryo. Inya posible rin kaya katamong damdaman kanyan, puro lang ang ebanghelyo, anong nuka rin, ing pabakalda, papuntada, king katatawdian, apanabon. Pero siguro nga yung mimisip, among kailangan niya pa po bang pisabihan ng katataw diyan? Taba kita di. Ingkutang, isipan niya pawaring katataw diyan niyo. Iteng maragula kutang. Because, etani hados isipan na, di ba? Nang isipan tamo, aldodong kabiyayan. Nang isipan tamo, nang kanan nyo kanyang pota. Nang isipan nyo, nanong lutuyo pota kanyan. Ingisipan nyo makanan niya minabasing pating hapon na iti. Isipan nyo nung na rin kaya kayong gawan kaniting aldong iti. Isipan nyo rin kaya kayong problema ngayon kasalukuyan. Akadingwan tamong ganakan, akadingwan tamong isipan, na bisa tamot adi, kailangan tayang ganakan ng kapupusan. Because in truth, it is inevitable to reach that end. Imposible at pwede na miras at misadsad tamo rin kitang kapupusan na ning panawon na ita o kaya king kapupusan da naman rin kaya katang mismong panawon. Kaya pinigginutang Yesu Kristo king kaya katang ebanghelyo kaniting aldong iti nga nang sasabi, parati kayong makasadya, magsadya kayo. At bakit tamo magsadya? Bang kanita ganakan tayo ing mismong daratang. Badi po yung taong magsadya, he has always a foresight of the future. Ing meto nga tawong magsadya at inyang laging pamanarawi kitang daratang adiwa mo yung kasalukuyana. At inyang plano anong nuka rin, adiwa mo ining mismong malyari o maganap. Kaniting panahon na iti, nune pakiganapan na naman at pakiisipan na naman nung nanong daratang pa king kayang mismong pamibiyebye. Sana ini po yung panikuan ng tamo king kaya katamong biye.
we may not lose foresight of the future. Uling po ta, if we will lose sight of the future at the end of the day, king kaya katang mismong pamibiyebye, etabado nung nanong manaya kaya katamo king kapupusan. Kaya sana magadyata mo, ngening kutang, makasadya kayo. Opo ngayo, po ta makasadya ka, tsunitang pamburol mo. Po ta makasadya ka, tsunitang kabawong mo. Po ta makasadya ka, tsunitang gabon mo. Ay, kailan po rin, extras na mo po rin. It may sounds to be morbid, or it sounds to be morbid. Itambala mo naman, pag sa dyantanin kaya katang kamatayan. Pero extras na mo po rito. Naning peka-importanting sadyata mo, yung kaya katang pilubluban. Yung importanteng sadyata mo, rin kaya katang mismong dalakwan mo rin. Nang kailangan sadyata mo rin kaya katang mismong sarili, bang kanita potang makikita mo, king kaya katamo nga pong Ginoo, tamo tumakot. Potang makikita mo king nga pong Ginoo, masaya tamong lumawi kaya, masaya tamong makikit kaya, uling balo tamo, yamong pagnasana ning kaya katang puso, yamong panayanan ning kaya katang mismong biye, at yang makapamietura, king kapupusana, ning kaya katamong inawa, kete king yato. Kaya sana magsadya tamo. At makanano ko po makapagsadya, siguro ngayon mo ring sasabi, apining ene importante ti, mangumpisal kayo. Ing turungay ni ngayong sasabi, sipan nyo mo kanyan, ing turungay ni turuyang matwang parin eh. Uling kasi, daramdaman nyo namin itang mengumpisal na kayo. Kinumpisal no rin kaya kong kasalanan. Isipan nyo mo, daramdaman nyo mo po ini karing matwang pari, pero di po. Uling ngayon naman manaliwa yung doktrina ng Santa Iglesia. Manatili at yapamurin doktrina ng Santa Iglesia. Mengumpisal na kayo. Diba? Anyang minsan pin, anyang mipagkwento kami rin ng keniking parokya, nga akong sasabi, kay ba't na ning piyesta na ning Kristong Ari, a week after Christ the King, manyarata ng pasbol nga ako, misaraning hodidor nga ako. Huwa mo nga na, nung misarani po yung hodidor, na nung gawantakan yan nga na, aba Diyos ko, siyempre, kabang makabus niya, kaya katayang igrabit ang opportunity nga ita. Uling ketang holy dora ita na nung atin indulhensya. At nano itang bagay nga ita, it is an expressway ticket towards heaven. Ala nang kasasagkul-sagkul pa, agpangking kaya katang doktrina, ala nang kasasagkul-sagkul pang purgatorio, noon misad-sad tamo, alang kasasagkul, papunta king biyeranganga. Uneng nanggawan mo, dungog kakitang pasbol. Of course, dungog kakitang pasbol, kaya beta. Pero tingkang kailangan gawan. Kailangan madinis ka pilubluban. Kailangan mahayap ka naman dapat karengaliwang tao. At kailangan pag sumikapan mo at isipan king kaya kang pamibiyebye, anong nuka rin panikwanan mo na kami kasalang pasibayo. Bali po po bado, nung kaya kayong pamamasyal kareng hodidor, mo rin po yung meging pigagapyo. Pota niya mag-hodidor ko mo, picture-picture. Miras na kami kening parokya ngayon ni. Ayari mo na rin 7 churches. Picture-picture. Is that it? The hodidor is a great gift of the church. Bakit uling reng merito daring sablang santo at ing merito na naman ng ginutang Jesucristo, babiene kaya katamo, bang kanitami kadalan tamo, papunta king biye alanganga. Kaya pinaren rin nga usandang kayamanan ng pisamban. This is the treasure of the church. Reng merito daring kaya katang santo, ila reng maging dalan ka ring indulhensyas. Bang kanitami kagrasya tamo, amisadsad at midub, papunta king biyadanganga.
For those people, ang makantang ingakakit damo, picture-picture over the mamasyada ka ng pilgrim churches, they lose sight of what is the future. Era bisang magadya at era magsadya, uling tunay magsadya, at inyang kapigaganakan, king daratang ampong king kapupusana, ning yato. Talakad tapo. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamo, Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king Santa Iglesia, anting esposa ng Kristo, manatili yasanang parating alandungis at imakulada, karingkay ang pamuntok at miyembro, para king panyatang ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka rin pamuntok ding bansa, para tira sanang gaganakan, king misa na yeldo, kailangan ding ipalad ing malinis ng kwenta, ning karelang pamamahala, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para ka rin hanggang marap king Ginoo, king aldong iti, king karelang kamatayan, ela sa mayayakit anting kakulangan, nune makasadya lang mo niya tapat, akwenta, king karelang mayap, apamibiyay-biya kristyana, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para kaya katangan, sana mama ko king kaya katang kamalayan, impangayat yuning Ginoo, king karaniwan tang biye, at uli na niti, ikatulano ring sablatang amano, at dapat, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ngeni adwanta mo yung sarilitang kapagnasan. Ginuredangan mo kami ban maging timawa mong kasawop, king panyudong ning kasaresayanan ning karigtasan. Gawan mo king matingid, king tapat mong pangayatsu, king balang penandit ning biye. Ban kaya tamit mong tulat, dugod mi nga tuparan, ing obrang panayan mo kaya kami, king pamitalakad kambe mo king bayong redangan. Kapamilatana mo ring Kristong Ginumi. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatid, baning kanakot rin kaya kayong dawon, maging katanggap-tanggap larapaning Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapan sa ning Ginoy, ting daon ka rin gamat mo. King kaporat kaligay ning kayang lagi. King kakatamin ka sa plala, ting mabilog ng Santa Iglesia. Oig paming migdalang tanggapan mo reting kekengayin at mananasanang iting sakripisyo ning kapurian, padalisaya na kaya pusot kaisipan at gawan na kayong parating masigasig susuyo kaya ka. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ginuman tabeya kaya kayo, At kaya kan, iat nayo ring puso yo, kayat na no, King Ginoy. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Hindi karapat dapat at matulit.
Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan da kang parati at nguman ka rin o igpa, Diyos, king adanganggat dubos mayupaya, king lugod kaya kayang lelanganing tawo, at inyang mga intulid diyang iparusan, king kaya kang pakadulo, kaya kayang kinabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banwa, mit mong kapagmulalan ng sasambarapan mo. Ing siwala mi makisan metong sana king kareda, kabang kakantaring mit mong tulay ng dalit ning kekang ligaya, at ngaming ang sasabi. Kapin banaloy pay king panibataning sablang kabanalan, udinita king espiritu mo. Ban para kaya kami manyari ng katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon po sang dugking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka, irasunet binyene karing kayang disipulos at ngana, kuanan iti kongan at kananye, puding itiyeng katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan, kinwaning kadis, pasibay pe pasalamata nakat pinuri, dinwang ning kadis karing kayang disipulos at ngana, kuanan yeti kongan at minum ko kaniti, uling iting kadis ning daya, kuing daya ning bayom po na langanggang tipan, ami bubu para kaya kayampon para kareng sabla, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti, king pamigaga na kayo ka na ako. Misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin ning gaganakan mi oigpaing kamatayan at pamanyob din ang mebyen ning anak mo, daraon mi akekaiting tinapyan ning bieting kadis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kekaing pepadyarian mo kaming matampang tada kadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king kaming ansa ng misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang timong metong ning banal Espiritu. Ganakan me oigpaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap ya king lugod, kambiyan ng Francisco kaya kaming Papay Florentino kaya kaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mo da naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miye, at ding sablang miyango na biye. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan. Pakaduduan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kaya biyan ng Maria, ing Birhen ng Diyos, kaya biyan ng San Jose kayang esposo, ring apostol ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian king kaya kabaning panawon, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak. King kapamilatana, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu kagom ning banal Espiritu, pupuryan dakat parang adan, manggaman king alanganga. Ngeni king mit mong kapanaligan at dugod, mausta king igpa karing amanong tiro ng Jesus kaya katamo, igpami. Isamba niya lagi mo. Datang kaya kami kaya riyan mo. Mi pamintuan ng loob mo kaya tisuli panjiban mo. King kakalan mi king aldoldo. Ibiya mo kaya kami king aldongin. Ampon ipatawad mo kaya kami king sala mi kaya kami. Anting pang matawad mi karang mi kasalat kaya kami. Mga yam kaya pa isawal kin tukso. Nung naikabas mo kami king sablang maro.
Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, madugod mong pagkadubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning pakadudo mo, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo ang kaya kaming talapangabos. Uling kiya kayo kayaryo, nating kayo payo, nating ligaya, magaman king galanan. O Ginoming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan na dakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kasalanan mi, nunay dawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mi ang ponbirugan nagpangking kaburian mo, ikang mabiyempon magari manggaman king ngalanganga. Kapayapaning Ginoo, mantabi sa kapilan man kaya kayo. Ipakitangin ng pamsan metong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan, kapayapan, kapayapan. Lalakog king kasalanan ninyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakog king kasalanan ninyato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos sa milalakog king kasalanan ninyato, ibiya mo kaya kami kapayapan. Niyo'y Kristo, ing kordero ng Diyos, niyo'y minadako king kasalanan ng yato, nuwan na rin mayawos king apuna na ning kordero. Dapat ikismay nga mano mo, umayap na ako. Manalangin tamo. O igpaming madugod, ipagkadubme kaya kaming katawan at dayanin kaya kang pakamalan na yanak, banibayo mo ing kaya kang biye kareng puso mi, king kaya kang pakalulo, isadya mo saning pangayat busmi, at dala mo kami king biye langanga, apag masusyan mi kaniting Eucharistia, itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ginuman tabeya kaya kayo, bendisyonan ako ng Diyos sa lubos mayupaya, ing igpaing anak at ing Espiritu Santo, ing misa mi dawon neo metam king lugod ng Kristo.